Yeeb mas loj loj zoo kawg li os thiab tsis fab kiag li na, tsis muaj nroj kiag li os, zoo nkauj tas zog li os. Tej lub teb chaws nej tsis pom yeeb na, nej nrog kuv coj nej mus saib ua ke os. Tej teb chaws nej tsis pom yeeb es tsis tau pom dua yeeb nyob tej teb chaws toj toj siab na yom, los yog tias tej teb chaws nej tsis pom yeeb ces los peb mus saib yeeb ua ke tau na. Loj tas zog thiab zoo nkauj tas zog li os. Twb loj loj li no lawm na, tsis ntev xwb ces twb yuav txhawv ces twb yuav tuaj sau thiab na. Yeeb mas loj loj zoo nkauj tas zog li os. Thiab peb teb chaws no nws tsis fab li na yom, vim tias nws zoo thiab nws tsis muaj nroj li na. Yog tias lwm lub teb chaws mas lav tsis tau na, ho peb teb chaws no ces tsis muaj nroj li na, zoo li nej pom no xwb os. Muab cov phab yas no coj los vov rau ces tsuas yog muaj me ntsis me ntsis xwb tab sis tsis muaj ntau ntau li lwm teb chaws na. Lwm lub teb chaws mas nroj mas heev tiag tiag li, yus txawm dob nroj los yeej dob tsis yeej, tab sis peb teb chaws no ces yeej tsis muaj nroj li os, muaj me me xwb ces dob me ntsis me ntsis xwb ces yeej tau noj lawm na. Thiab yus tsis tau tias yuav dob khwv khwv li lwm teb chaws li na. Yeeb mas zoo nkauj tiag tiag li os. Leej twg tsis tau pom ces los nrog kuv saib ke tau na, kuv coj peb mus saib ke os. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tsis ntev ces peb tuaj sau, peb twb yuav tuaj ntes nplooj yeeb na. Ntau kawg na, qhov no rau puag pem no puav leej yog tag nrho. Phab no puag pem no na, ntxeev hlo pem no puav leej yog tag nrho, tab sis qhov no mas haj tseem yog qhov tsawg thiab xwb na. Muaj sij hawm kuv mam li thauj qhov no ntau rau nej saib na. Qhov no tseem yog qhov tsawg qhov me thiab xwb os. Qhov no yog qhov uas mus rau puag pem no ces haj tseem yog qhov me thiab xwb na. Yeeb mas zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Yav tag los kuj kheev pom tso tso hauv xov tooj thiab tab sis mas pom cov uas nws tsis zoo na yom, tsis tshua zoo thiab daim nplooj mas me me thiab nws tsis ntsuab li no na, nws daj daj ho nws tsis zoo tab sis mas tam no mas cov no mas zoo tiag tiag li os, haj tseem txhawv thiab mas tseem zoo nkauj tshaj no thiab na. No mas tsis tau txhawv, tsis tau txhawv paj na yom, ho haj tseem yog thaum txhawv paj thiab mas tseem siab tshaj no thiab zoo nkauj tshaj no thiab na. Zoo nkauj tas zog li os, ntau kawg li. Phab no rau puag pem no puav leej yog tag nrho thiab na, tab sis mas kuv tsuas thaij me no rau peb sawv daws saib ke xwb os. Yog tias muaj sij hawm ces kuv mam li thaij qhov no ntau peb sawv daws saib ke na.